Kako stvari stoje, ovaj bi dopis mogao biti najkraći do sada, a i zadnji. Ove strane braka više nema. Hoću reći, nema mene na nijednoj strani. Doselila je mater k nami. Triban li još išta napisat? More se urednik ljutiti, tražit ne znam šta i koliko da mora biti duga ova kolumna. Ma sokole moj, niti je ovaj papir bijel, niti je olovka više crna. Kad se oženiš, onda mi se arči i busa i uprsi, pusti me sad s mirom, doselila je mater k nami i nema točke na i. Doselila mater njena k nami, k njoj. Mene nema, kada me nije ni bilo, a živ sam. Ili se to neka sjena samo šulja po stanu? Ma čuješ li šta vam pričam? Doselila je mater k nami, nema više gravitaciju, kisik postaje amonijak, sultan je dobija Boga iznad nema. Evo duši me nešto, doselila je mater k nami, imam punofiliju, braćo moja, sve ima, nema mi druge, mora na zadnji juriš ako se mislim dočepat slobode. Meni gleda me, doselila je mater k nami, ajme, meni nema druge, nega zaknin, gotovo je. Dečki, ja koliko sam moga, ja sam od sebe da šta sam moga. Kako nam je i s kim imamo posla, dobro nas uopće ima.